Éramos un dodo, un hombre y una mujer, y me encargaron una misión. Era una misión muy sencilla, ya que consistía en recoger recursos, armas, crear un uniforme para ir a domar dinosaurios. Lo que no sabían es que ellos me tomarían a mí. Estaba tranquilamente recogiendo mis recursos cuando de repente apareció algo que nunca había visto. Tenía garras, se veía peligroso y me empezó a perseguir. Yo, como buen humanoide, salí corriendo con el fin de llegar al agua. Sabía que ahí iba a ser mi oportunidad para escapar. Pero, amigos, pasó algo horrible. Él sabía nadar. El pánico invadió mi cuerpo. Poco a poco me estaba ahogando, pero de repente se fue y tranquilamente intenté huir, pero me empezó a perseguir una piraña. Luego fueron dos, luego fueron tres. Pude escaparme de ellas y llegué a sitios más seguros. Fue entonces allí cuando me di cuenta que esto sería realmente difícil. Las estaciones, el frío y la lluvia empezaron a invadirme y me llenaron de ansiedad y me sentía mal, solo y triste. Cada vez me alejaba más de mi objetivo, el cual era sobrevivir y domar dinosaurios. Intenté buscar algo de comida, pero era imposible matarlos. Salí corriendo por la selva, intentando ir a montañas más altas y así encontrar comida. De repente encontré un dodo y lo único que hice fue intentar matarlo. Lo único que hacía tras darle un puño era solo pensar el por qué no ir por presas más grandes. Me escabullí por la playa intentando ver mi presa fácil, pero seamos sinceros, esto iba a ser imposible. Así que me encontré un raptor o lo que sea eso con pinzas grandes. Creo que esto es una emboscada. Creo que... ¡Maldición! ¡Un raptor! No, lo único que puedo hacer en ese momento es irme nuevamente para el agua. Creo que él no va a poder nadar. Me voy. ¡Maldición! Todos saben nadar en este juego. Solo quiero nadar tranquilamente y pensar en la excusa por la cual no voy a poder domar dinosaurios. Esta aventura ha estado bastante difícil, no sé qué hacer. Lo único que sé es que no me rendiré. Yo domaré un dinosaurio. Si no muero antes, nos vemos pronto.